zedún youth ól así Bangladecór mazé aiccé dé, hás gorí aró añára eçé dháke, añára eçé baijjí, kintu añára Arkanor moza titano no zani, zani né? Uggwá onorár bútore youth. Añí kiyólla aiccí, onorá beggún zano né? Kiyólla hín hoilé Student Movement for Arakan. Tó, yián buzá foribó. Uñram mare de. Uñram mare de, tala ren de. Student Youth Movement for Arakan. Ehón tó onorá beggún zano, 2017-or fore ze kessú añárar maa boináin accíl, sób hótom ói giyé goi. Zeén niki 2023 Augustor 5 tarík, tarfore ki ki óiye hín tó onorá beggún zano. Eén gorí zulum goijjé, keén hoilé, uggwá mani bála fua, bála fua tó no lage. Sáf gorí ítaré dóri dóri nizai, nizai aró sáf háñzai félaiye. Háñzai félai eén ham goijjé, keén hoilé kessú théng hári félaiye, kessú át hári félaiye, kessúre detention ot diye, kessúre muti aró mut hábaiye. Hone goijjé zano né? Hone goijjé? Iín olla buli tuáñra ki foráiba náki mumikká movement cúru goríba? Há sóre beggúne? Beggúne ki commitment? Toi, hé, noto dekíle, current Bangladecor situation so already change ói giyé goi. Hon tará goijjé? Boi faijjó né no fare? Are faijjó né no faijjó? Hono dor asé? Ready? For Arakan? Beggún? Final call wait. Afnara wait. Añára zedún, no niki añárar fuañijja ókkol, hás gorí añárar fuañijja uggwá bicí bura halor fuañijja. No honikka communication nai, no honikka kessú no goré. Personal tar ham gún de goijjé. College ot zate ore, fuafuare dóri aró, sáf át hári félaiye né, mari félaiye né, keén goijjé añára kessú no zani. Zani né? Iín zodi foráile, Allaye honikkare maf no goríbo. Beggún ready né? Ready? Aijja yián añárar akéri message, zeén tará añáráre Bormar mazé aijjó foijjonto zulum gorór, tuáñra kintu toiyar ó. Añára beggún, e fottíkkan bodola loibo laibo. Loibo né? Kintu añára aijjó no forai, fottíkkan añárattú monot asé, ze zeto mitar zulum goijjó, eto mitar zulumor bodola loibo, loibo. Ready? Akéri message, ziín Arkanor mazé kessú añárar maa boináin asé, aijjó foijjonto tuáñra kintu zulum gorór. Zulum bon goille bon goró, zodi zulum bon no goró óile añára yó abar añáráre tuáñra mojbur goríba, fílor mazé lagibólla. Tuáñra beggún aijja dóri Allar loi wada né? Honódin Arkan zobin, yián honódin tuáñra foráiba né? Añára zedún youth ól así Bangladecor mazé aiccé dé, hás gorí aró añára eçé dháke, añára eçé baijjí, kintu añára Arkanor moza titano no zani, zani né? Etolla buli añárar culture, añárar dormo, añárar zaga, añárar thon, añárar dec, beggún hontarar zimma? Hontarar zimma? Añárar zimma né? Añárar zimma óile añárattún keéngorí aró añárar zobinoré añára wafes zai fari, hín beggúne zano né no zano? Tóile añáttun aró tuáñra beggúne bála gorí zano, añárar Arkanolla, añárar akéri niyas foijjonto ki gorá foribó, ki gorá no foribó, onorá beggúne bála gorí zano. Zano né no zano? Hono dor asé? Honikka kessú asé? Ze niki sóiyi, Allaye tar fúañti sóiyi. Yián mone rakíba, uggwá insanore zodi maitto saile, Allaye uggwá ucát kái marit fare. Kintu uggwá maincóre zodi guli mari aró sáf gorí mari félai, Allattú zodi basaito mone hoilé, manúic ibáre basai fare né no fare? Ibá honnúa? Etolla buli, añára beggún ready? Whatever you think, whatever you do, but we will win. Mone rakíba né? Etolla buli, fottí ekzon acá gorír, aró bout youth ókkol ebar asé, onoráre bicí cúkuriya, hás gorí aró ziín niki añáráre muti aró mut hábaiye, át kári félaiye, añárar maa boinore zulum goijjé, añáráre fonnar mazé restriction goijjé tará, añáráre aró ki goijjé hoilé insán buli no gone tará. Gonne? Zeto añára fonná forir buzí no zaibe sót, hodún eto hare sóbo forai. Uggwá zodi oinno zator motor bum gorí zai fare. Hé ottú añára cek gorí, kiyólla zodde. Fonná foitto zar héen gorí no za, besa kina goitto zar héen gorí de. 15 din óile ma bóin moilla ar aái no fari. Ekkán town ottú ekkán town ottú. Ín hoótte 2016 r age. Etolla buli añára beggún ready. Incállah ready. Akéri añára ekkán hotá hoitó Arkanot zin asé, zedún goríba goró, incállah añára aiccú. Cúkuriya. Assalamu alaikum.